Ba dek mada bana kanakan. Eh, ado paralu nak Om karajo. Nak Om kicen hindari karamaian. Deh, pantiang Om lah janji tadi jo bos, jo bos. Ado ide, Om. Tara, pakai masker. Kalau ado karajo nan paralu, di lua awak harus pakai masker. Lah, Om pai lah, dek. Tunggu lah, Om. Pakai dulu. Ah, pakai dulu, yo. Lah, Om pai lai. Om, makasih, Om. Sanak-sanak, hari ini kami akan membuat sebuah video yang kemungkinan besar akan sangat berguna bagi sanak-sanak. Ya. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe. Dan nyalakan loncengnya. Mantap. Silakan nikmati videonya. You close your eyes. Virus corona penyebab COVID-19 adalah virus baru yang hingga saat ini belum ada obat atau vaksin. Belum ado ubek deh tu. Deh, babayo jo corona ko, nak. Lah banyak makan korban, ah. Deh, takuik lo den nyo, ah. Baa caro supayo ndak kanai corona, yo? Ah, Om Jin kan ado. Minta tolong ka Om Jin, cek. Ah, nan bisa Om bantu, kanakan? Tolong den, cek, Om. Baa supayo ndak kanai corona, Om? Kalau ndak kanai corona tu, yo ndak pandai Om caro lo, kanakan. Ah, tu baa caro lah, Om? Om cuma bisa mambantu kanakan supayo bisa mencegah corona tu ndak kanai ka kanakan. Jadi Om bisa mancegahnyo? Insya Allah, kanakan. Baa caro tu, Om? Ah, Om tunjuakan beko di, kalau misalkan kanakan ka malakukan apapun, Om tunjuakan di. Jadi, that's why. Om, that's why. That's why. Ah, ndak bitu doh, kanakan. Om pai dulu. Jadi, Om. Kalau beko misalkan kanakan ado ka malakukan sasuatu ka kanai corona, Om kicek langsuang sakali. Iyo, makasih, Om. Makasih, Om. Suai, kan? Suai, Om. Ah, Om pai dulu. Oh, Om. Apa, kanakan? Nonton konser, Om. Hindari keramaian, kanakan. Batua, Om. Supayo ndak kanai corona. Lah, Om pai dulu lah. Jan hindari keramaian lah. Hah! Om. Ba dek mada bana, kanakan. Eh, ado paralu nak Om karajo. Lah Om kicen hindari keramaian. Deh, pantiang Om lah janji tadi jo bos, jo bos. Ado ide. Tara, pakai masker. Kalau ado karajo nan paralu, di lua awak harus pakai masker. Lah, Om pai lah, dek. Tunggu lah, Om, pakai dulu. Ah, pakai dulu, yo. Lah, Om pai lai. Om, makasih, Om. Yo, Om. Baliak dari ma kanakan tadi ko? Dari lua, Om. Jan dikakok iduang, muncuang, jan di mato, jan dikakok dulu. Cuci tangan dulu. Cuci tangan, Om. Cuci tangan pakai sabun, di aia mangalia 20 detik. 20 detik, Om. Yo, supayo terhindar dari corona. Ah, lakukan ini. Nah, Om pai dulu. Yo, yo. Kaniang nak marokok se, wah. Isuak lah satang tu. Hei. Kanakan. Yo, Om. Marokok ndak buliah doh, kanakan. Sabatang yo, Om. Ndak bisa. Awak harus manjago tubuh awak supayo imunitasnyo tarhadap virus ko terjalan dengan sempurna, kanakan. Ndak lamak badan. Barantian agak sabulan ko dulu, bisuak lah sudah virus ko ndak baa lai doh, yo. Dah, kanakan? Yo, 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 yo. Ah, Om pai dulu. Di rokok dak lo buliah. Kalua harus cuci tangan lo tu. Pakai masker lo tu. Ah, nan ka dimakan ni, wah. Hah? Rokok dah, ah, rokok. Kanakan, kalau dalam maso mempertahankan tubuh dari virus tu, kanakan, makanan tu harus bergizi. Tu. Keropok buliah lo? Ndak buliah keropok. Ko makan. Limau. Limau. Ha? Bergizi, vitamin C-nyo banyak lah. Iko makan, capat keropok tu. Lah, Om pai dulu. Kini, Om? Kini. Mak. Eh, TikTok, lamak dah gua TikTok. Ahai. Lah jam bara ari, kanakan? Lah jam 10, Om. Lalok lai, kanakan. Lalok yang cukup tu bagus untuak ketahanan tubuh, kanakan. Bisuak lalok jam 2, Om. Ah. Kini babayo, kanakan. Lah, dipacapek lalok kini lah. Minimal 8 jam sahari ni. Yolah, yolah. Yolah. Yolah, yolah. Om pai dulu. Deh, malam tadi nonton TikTok, si Om mangadu lo. Tangguang sek malam ah. Iyo. Ohoi. Hihi. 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 Om. Kanakan, daripado bagolek-golek di siko, rancak olahraga, kanakan. Tapi di rumah, yo. Kalua, Om. Ndak bisa, biaso jogging. Hindari kalua rumah. Biaso jogging ka lapangan Bukik Gombak. Hindari kalua rumah dulu. Oh, Om mangincen ka ko supayo kanakan jan kanai corona, Om. Lah, Om pai dulu deh. Yo. Deh, mamak ni disuruah yo olahraga. Aleh. Bayang, Om. Iyo, kanakan. Asik lo, Mak. Lamak lah nyo. Hei. Hei. Aduh, wow. Makan, makan. Apo ni? Eh, lah, latek. Ah, ado. Closing makan. Closing. Iyo. Sekian video cara mencegah virus corona. Semoga bermanfaat bagi kawan-kawan sadonyo. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe, dan aktifkan loncengnyo. Sekian dari kami. Pinang dibalah duo. Ciao.